Ulama ókkol, kessú manúic foicár lalciye endilla zoódde óileyo en hoidde yían ma hotá tíya goró. Ekkán mesal lo. Busidongor mazé ek bossá soil, 1 cér holoid, 2 cér mosolla, 3 cér nun, 4 cér tel. Ek bossá soil, lemburu soil. Iín dile, híin háito for né no for, iín lo, tor bafore añárar fóti larai di beça, habos fottor furan goitto ho, tor beçare añárar fóti di beça. Hé hoiyóre Busidongor lamar mazé, beci farar mazé, lemburu soil ek bossá, moris 1 cér, nun bissá, mosolla tura guri, tel 3 cér, 1.5 cér, iín diyóre de asé beci manúic. Ó hode, e bagiye racén der, hái loi no farir, fuainde guzorer, mui zomboi no fútai, tuáñra bossá ibá loiyóre hó. Fore zettór mazé héen hoi zagói, Moge zettór mazé uitare muún bara bandiyóre zettór mazé ite muúntu more, hode añár beçá mari félaiye. Lekin soilolla giyódde yían no hoór, tui no, soilolla giyódde yían no hoór. Yíaiyó awam ókkol, no zano inna ókkol, zará thiañ foicár lube zor, zará thiañ foicár lalciye zor, agor ce zoódde óileyo, agor ce zoódde óileyo, lalciye zoódde, mogor ebarot gile zane no aibá. Kiyá? Tuáñrar neta ókkole thiañ yó háiye, tuáñrar neta ókkole bonduk ó besi ói háiye Borma sorkaror. Hétolla tuáñra ebarot gile zane no aibá. Allaye tuáñrare basai rakók, bas, añárattu honó ki nai. Heras no. Basai rakók. Toóu étolla kuñir ókkole mocara goríyoré fac no de zaga híyanor mazé tuáñra path bandíyoré zodi héndilla zoódde óile tuáñra firi no aibá. Yián zainnó né? Yián tuáñralla bóliyoré aijja ekkán bálai goijjum bóli hoilam de foila cúrot yián. Kiyá tuáñra zonor fóti fóti Borma sorkare tuáñrare loibo de híbar mazé bara bandíbo. Tuáñra ikká ar aini faro mane. Age ciddar fara diyíl de, yá ciddar fara íba no dibo ar. Kéla íba furai giyói. Añára eçe hoóde no neya, hoóde kéla, e kéla mazir gañth en hoóde, e kéla mazir gañth. Ín age ciddar fara eskulot accíl de, yá e kéla íba 3 maile loi zaibo tuáñrare. Accá, ene, te endilla. Te yíanolla, íba tuáñrare aijjar gua ehsáni goillám de. Hom se hom, neta ókkole gorédde hotá hínottú baró, ítara mocara gorí, honó halotot ne honó halotot, ítara dase, neta mani, añárar 80 fisót oinno koume Bógoban maner thóorore, te añárar musolmanottú jayez nái hísabe molor izzot beci. Te hísabe forbor ítara ziyán hoó yián fúne maincé. Toi tará hoibó de tuáñra bordac gorí no faribá, zaiba, zaile foran átot loiba. Yián gom gorí kiyal raikkó. Toi yar bala ekkán mousum asé. Azadir ekkán mousum soledde no né? Mura bútore táki táki ham goredde hodún manúic asé de no né? Goijjé de no né? Maredde de hoódde no né? Guli focor, focor, focor neeledde no né? Abas, gulir abas. Manúic mariyóre uçedde dekódde no né? 70, 80 bosór fán ódode kuñiror mocarar mazé not bad diyóre hoijja diya báiye fán. Tin ham goróinna né? Aijjó zodi héçe hé dolot, hé maincór fóti, hé gurufór fóti, hé dolot mazé tuñí aijjó ham goríbolla niyot edde kucíc goródde óile tuñí hút goros. Tuñí moille cóit no óiba, mor kéyalot, tuñí hút goros. Tuñí uggúa manúic, de asé, mocondu, hána buduc. Hána buduc hoó de ítara, ítara muúmikká deké de, fissá no deké. Hána buduc. Suroré bandíbo de théng sai. Hána buduce sur bandíbo de ki sai? Théng sai. Toi tuñí uggúa hána buduc. Beggún zani uní tuáñre yá zanai dilam, hín tuñí cíki failla, ítara ki ki goijjé de hoi failla, hando mando hín beggún hoilam, Bormaye ki goijjé, Rohingyaye ki goijjé, Laldiyat ki goijjé, Fotot ki goijjé, eçé ki goijjé, hín abbar solluk guriyóre aiyóre, tuáñrare kemot yá ki goittó sar, hín beggún zanai dilam. Yar baade yó tuáñra zoódde óile tuáñra hána buduc, moille cóit no óiba, moille cóit no óiba, ar tuáñrar morat mazé sáñza yó asé.